Puilano joto naiwi tongnai rokno lamsogo ani channel o. Hwnkhe iko hostel life ba tei tamo sa amo haino. Hwnkhe iko tamo khe phung school thanani swkang. Hwnkhe chwrairok mai chanani thangwi tongo. Morning o hwnkhe borok khichiri mwsao, borokni breakfast hwnkhe khichiri, hwnkhe borok chanani bagwi thangwi tongo iko. Hwnkhe chwng khe kisa kwchangmani ba, hwnkhe kisa satungo tongwi tonglaio. Oko omo khe chini hostel campus, takhe school o sokpaijak. Omo khe ani class ni student rok class 1, borok maths khlailai tonglaio. Naidi, very active borok, very active. Niko ani bwkhanai tini koitroi khaimani. Koitroi. Koitroi khaimani. Tini sinto ang dress koitroi kole. Koitroi. Ang dress pant kole. Yang khe odek suja tongo, odek koitroi tongo. Koitroi. Student rok. Niko miss, miss khai. Pura lengjak kahai khe achugwi tongkha. Ang phunukgano teibo zoom khai. Iko. I chwrairok mai chana thangwi tongo tabuk. Iko omo khai tabuk diporni chamung. Borokni lunch. Hwnkhe borok lunch rok khlai baiwi, thuwi, poriwi omo khe sariko. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe tabuk borok kam khlaina bagwi borok swkang line o ma bachao. Naithok joto students rok phai tongo aste aste. Naitongdi ani vlog chayasa. Borok thwnglai po. What is this? Oh, miss e ani banta. Twi hayo. Ha? Iko khulukha, tamsa. Iko tabuk soup tei omo rok rwnai. O ani students rok baksa khe chai tongkho, sisa khap khap chadai iko. Bai, mo masa hinkhe pura aswk khe pora swisukha. Bo khe kun phano chaya, swi tongo. Omo khe to sai hamliya. Iko, bini bumung hwnkhe? Hey, what is your name? Huh? What? Her name is Ringma Debbarma. She is in class 5. And this all, this one also class 5, this one then class 1, this one 5, this one 2, that one class 5, that one 6, that one also 6, that one also 6, that side also 6, that one all 6, and this pink color. Look this side. This one is, this one class 3, okay? This one class 3, and this one also class 5. They all are studying with me tuition. Tabuk khai iko chalaina nailaio, iko bo khe khulukjak, Iko yango khuluklaijak. Iko. Ba, ano phaipo. Okay, thank you. Iko, amtwi rok siro phaio. Oi. Thank you. Borok tini jotono baglai chalai tolaio. Pur pur charwi. Iko nahade ang bwswk kwbangma mankha. Ano orange bai apple phaio, yang bo apple phaijak. Ko? Bo salai suka. Bo iko mo kwchak chumnai hingka kai. Bo khai pura. Tinta book rwui tinta jaga manwi bo bwswk khusi wngkha. Bwrwi sikla kirok. Hello. Tam tam rok mano. Amo kisa ma phunuknai. Hello guys, mo tamo sawi gari. Hello guys, iko mo papor. Sabe khusu kwbangma. Hinkhe amswk jora twi no kha khlaio norok chajak bai khena hinwi ani vlog no chajagwi tongkhe like khaidi, share khaidi tei subscribe khaidi. Hambai, bye bye.